Ya, Bapak Ibu, saya Haki An-Nazili ya, ingin memberikan sedikit pengalaman terkait minum madu Trigona Itama. Hari Senin tanggal 7 Oktober 2024 ya, saya demam ya, flu dan disertai batuk ya. Saya sudah sempat kedinginan ya, meriang ya. Kemudian hidung tersumbat yang lumayan parah, bersin-bersin, batuk yang sangat mengganggu ya. Alhamdulillah saya minum Senin malam Trigona Itama 1 sendok, kemudian Selasa siang dan juga tadi Rabu siang. Bisa dibilang baru 3 kali. Alhamdulillah batuk saya sudah sembuh dan pilek saya juga sudah bisa dikatakan sembuh dan tidak meriang lagi dari semenjak hari Selasa pagi. Alhamdulillah.